La responsable du service d'écoute, messieurs les journalistes, l'ONG Hifadhi est honorée de vous recevoir cet après-midi pour la, comment on disait là ? J'ai oublié. Non, non, non. Pour une, c'est pas une conférence de presse. Voilà, oui, pour le point de presse sur la journée internationale sur la violence à l'égard des femmes et des enfants, et les 16 jours d'activisme du 25 novembre au 10 décembre. Donc, vous tous, vous connaissez l'ONG Hifadhi, qui est créée en 2012, dont l'objectif principal est de lutter contre toute forme de violence faite aux femmes et aux enfants. Ah, les gens arrivent. Alors, donc, l'ONG Hifadhi a axé ses activités surtout sur la sensibilisation. Alors, aujourd'hui, comme je viens de le dire tout à l'heure, on fait le point de presse sur la journée internationale contre la violence à l'égard des femmes et des enfants. Et madame la présidente tout à l'heure va vous parler des 16 jours d'activisme, justement, qui sont des activités qu'on va faire pendant ces 16 jours d'activisme. Je vous remercie. بسم الله الرحمن الرحيم. Le micro. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, Monsieur le maire. Kwezi bibi directrice ya dhaminishiwa usawa he mdrumshe ne mdrume ne shula za kifujari. Ne ze ndrongoo ndziro ndziro zilo harumwa ye she isiwa shinu ne zisiwa zontsi. Mandeheli wazamba, mwanama Madame Fatima Bakari, kawondo dhwamana wahe service d'écoute, membre fondateur wa ONG Hifadhi. Ngamtsaho swamaha nidjitekeleze ha lugha ya Shikomori, mana secrétaire général harongoa ha lugha Shimanga, ili ha handani ndrenge shabaha shinu nimbesheleni marahaba ma journaliste, ba ishe djo katsidjibu harumwa ma journaliste anu tsiono ka ngapvo wandru washe, mana raha ntsuwaona, mwono nganyi wendji wandru waume. Mashallah, tsihaba. Nimbesheleni marahaba mendji, he namna mwahimilia ye ze ndrongoo zinu randzi djana hudja leo, ili rike pvwadzima riwane ne zitrendwa za kifujari. Secrétaire général haonesa ka umuhimu wa rihantsi pvanu, ridjoka ridjibiwa rike rishindi rimparani rangu djana rawaswili harumwa she isiwa sha Ndzuwani, sha izo mwanadamu yandzao, tsi ndizo Mungu yandzao, ukaya rihundra na hitilafu technique, ende mana ukaya rindjia Mtsandzani rangu pvo tasi, ngamdjo shabaha shinu nibeshele marahaba Monsieur le maire ne équipe yahe, namna wake équipe technique yahe ne bureau, ya composé ha ne bureau ya Hifadhi ne ma journaliste wa Hifadhi wadja pvanu djana wangarie wananyao sur le terrain. Nimbeshele marahaba mendji, nimbeshele marahaba pvanu nyi wandru mwakaudunga le djuwa, randzi pvo tasi muhashirishe, haukaya mwelewa ka imbwana inu ni yahatru sontsi. Hazamba apvo ndro ukaya pvanu wo mkontsi unu, unu ngausababisha nao no usiku muhuu wahe dunia wa uwana ne zitrendwa za kifujari zifanyilwa mdrumshe. Ikao uka ndo le 25 novembre, sha sontsi pia si maisilamu na si ngaridjo ka usilamu wahatru uharaza ze ndrongoo zinu, apvo ketsubidi rilinde le 25 novembre, ngeridje rido hashirishana, sha inge lazimu hena usiku ze ndrongoo zinu relewe, uka mdrumshe ndo tunda, uka mdrumshe yo mba hindru ya pvamwa, uka mdrumshe yo tukuziwa hata harumwa mswahafu ngasina ye Surat Nisa ilona ne ze tafsiri zazo zontsi pia, ya uka mdrumshe, wende uzayo, wende ulelo, wende udjo tabu za mwana, wende udjo ka hali, tsimwamsa, tsimuyeza no ngulilo, yo ushinda ahundru hikima ya uka pvanu besenge mwade, izo ndrongoo ikao zinikilwa mdru mdzadze, mdrumshe bahi. Apvo lazimu rimstehi. Kale uramba nde zitrendwa za kifujari zahe mdrumshe, tsuka pvo ngaramba ukaya si wandru washe pia, ritimwa, rikamili ha ukaya sontsi pia sina twabia ndjema, ngari amini uka nusu yahatru ngapvo walona twabia itso tsi ndizo, sha ngamkubali upvanyu ya ukaya emdrumshe hakuu hakuu, ndo wono matungu, reka mdulio, reka urendwa ziyo za mdrumshe, reka uangamiziziwa mwana, reka udezilwa wakati yalo mziro, reka urengewa wandru watsoma banya, izo pia zodjiri, na izo zontsi pia izo zitrendwa za kifudjari. Apvo nge ONG Hifadhwi hama daima mwaha, randzi le 25 hudja le 10 décembre, si udjimilisa mifumo mili ya uhashirisha, ikao rizamba ndro juzi Mwali, ya ukaya si uhandisa ha mwendo wa amani, harumwa ye kapitali Moroni, omwaha unu, ha bahati mbi, karidjashinda rakubaliwa ye autorisation iyo, rafanya mwendo wa amani wo, sha holiho riono kaya karidjakandzo siku ripvire bahi, lazima ritalazuzu, lazima riheze ledji, rihe harumwa ze micro, riharaye zitrendwa za kifudjari zinu, ripare wanadamu wadjibaliye ha mwendo wa kiislamu, ripare wanadamu wabadili ye martaba, hauka ngariamini uka ika ngarandzo rirende harumwa mwendo wa amani, harumwa mwendo wa mbasa wahe ntsi, nge lazimu ristehilane, ristehi mdrumshe, ristehi no wana. Apvo nge badala he mwendo wa amani wo, riundjiliana homdjini Mvuni, harumwa ye she isiwa sha Ngazidja, ribuwe mahafala ya mifumo mili ya mhashirisho, harumwa ye mdji wa Mvuni, ridja rika Mwali, ngamfikiri ukaya ridja le 27 au 30, djana riwaswili harumwa she isiwa sha hunu Ndzuwani, ridje riunganye harumwa ze hazi izo za mhashirishano. Redjeyi Ngazidja, rende ratimizie ze activités zahatru harumwa ye ze région ya Mitsamihuli na Mahame, ridje ribaye kirasmi le 10 décembre, ikao iyo ngayi wakifiwo msiku mhuu wa uwana ne ze haki za, wahe ze haki za kibinadamu, le 10 décembre, Journée internationale des droits de l'homme. Apvo ntsina ndrongoo zindji za uendjeza, mana wana malo pvanu lazima ngwadjo talazuzu, sha ze ngona hatru ndo uhashirisha, ndo wambio undjio omidjini, rindjio mirayani. Nde mana kariono ka ze conférence ne ze table ronde, wandru washashi ndo wakohudja, yetsondi hakanda wala wandru wa machapa kalamu. Ribadili mwendo randzi 2014, si uheyo magarini, si upara taxi brousse, si urenga ze micro rindjia harumwa ze récréation, riono wanazioni, riwaeleza namna ikao ibidi utsipashe mndru utso mdjua, utsipveshe madji, djonki wo pvondze huno, ibidi utsirongozi wadjau, mndru atsambe huliyo bombo, ili riwanika zila ramba, watrawe ze gestes djo onesa ka woyi mndru yalona fikira zindrwadjina. Pvo ridjua ko wandzadze, ngwadjua pvo tasi wendo oshindoni no lazima, haka ngwatsahao écoute yahao, sha si hwenda riwatsaho oshindoni mahala ula waliyo, ili riwahashirisha, wo muhimu ndo kaya ze ndrongoo zinu, ketswandza zike 25 novembre, hau 10 décembre, hau 20 mars, journée des droits de l'enfant, sha ngandzo haina usiku, wandru wado hashirishana, yo nde mana ka harumwa ze barnamaji jimla rilo nizo, riono ka ngarendo ratsahe harumwa ze région, haina mndru ka hahana fursa ya ushinda arongoze mndru, yeka fundi, uhashirisho misirini wa shiarabu, yeka mndru ko uheza, yeka chef du village, yeka mndru ulo harumwa ladha ya mwana hau barzangi hau ukumbi, ili riwaonese sous forme ya ama atelier ya échange, epvanu fudjari shinu hindri, ye namnadje, ili yeye pvahe, eno wakati adjo djihundra harumwa le tengwe lilo, yashinde, yahashirishe, ili wandru waelewe, ili rike pvwadzima. Mbise ha utimizi ndo onesa ukaya, mongoni mwe faida, mtsudjua nambe ngaridjo amba faida sha nde ze ndrongoo razirambuwa randzi, mana tsi hale pvanu Hifadhwi ngaridjo fanya maha 10 rangu razaliana. Rirambuwa ukaya haku haku rido rema haku ye mahakama. Hena ndrongoo ritsodo amba ukaya, wanu ndo mahakama, pvwatsongo funga wefunguwa. Izo kweli, wala amfikiro pvahanu waliyo, eka ngwanishiyao, wo nusu yahao, ngwadjua uka kweli, ngwarendao nanyi. Ngwafanya ndrongoo ikao ngazisahilisha zitrendwa za kifudjari zinu. Ngaridjua uka kweli usikitifu, yeka leo mbaba, hasubuti harenge mwana maha 2 hau maha 3, hamrendezio pvahe hende, pvwapviri ndrongoo zitsotsi ndizo, ye mndru aroho pvondze usikitifu. Sha izo rarambuwa, rihundru ka ze ndrongoo zinu, tsi ndo mahakama bahi. Sontsi pia ngasi quelque part madhwamana. Haukaya nusu yahatru maparents, rivuriza oulezi. Karitsulela hama nde lira kaulela hale, randzie ho shioni, namna mwana abidi endo shioni, abidi ambali ambe, abidi amtunde, ani rivuriza oulezi. Sha wadjau, eze dhwamana, e sirikali walazimu wazirenge, ili wasaidie ola mdzadze ashinde yaenshi, kazitsuhudje namna ya lazimu, haukaya ngohundro mwana, ha mdzadze hata, ha utambifu, hamsomesa, hahundru E master yahe, sha hadja katsuhundra hazi yafanya, yo mkini yahende, yo tsi tsongeza, sho kiri hafanya ndrongoo itso tsi ndizo. Leo ngono mdzadze ngena wana waranda raha mfukare, rentrée nge idjao, harumwa ze ntsiku yo kiri waka mna subvention mwangu saidie mwana, hau yo kiri kanga pvo bus idjo kabale mwana ndo likoli, izo zontsi pia, kazitsi sha ngaridjo omba Mnyezi Mungu pvo rilo harumwa trenge dja linu, Mnyezi Mungu yarisaidie, yasaidie madhwamana yaliyo, wahundre moya imani, ili ze anzima ziliyo, Mungu adjalie zitrendziani kweli, rende usiku ruone ntsi ibasauwe, hata mdzadze yashinde kaye mwanahe hamsomesa, sha yahundre hazi pvatsina uka ya obligewa, yafanyilwa shila hindru shambwao promotion canapé, ba hakika ngazo nshiu, wanashe watru, wawishiu harumwa stress iyo, ne harumwa harcèlement iyo, izo ndrongoo ikao ngarizilaaniyo, harumwa shama, yapvo ngamdjo kaza yapvo, na utsaha samaha ika tsamba kalima la tsudjandro, nirudi nimbesheleni marahaba hakuu hakuu nyi ma journaliste, nimtsaheni ya ukaya usiku wa maudu, Fatima Bakari ngudjo eleza ndro, ngaridjo kaenda harumwa muhashirisho, yapvo ridjo handza rike pvwadzima, tsena ridungamane, sha nirudi nimhashirisheni kabaishe ka karti yapvo, henu wakati mlona ze micro zanyu, mlo harumwa ze radio, na muhashirishe wadzadze mwambe ukaya, wandru warendo ze ndrongoo zinu kwatsi hule. Woyi ha bahati mbi, ndo mbaba nkabu, woyi hata nde mbaba zaye mwana riziono, ngurudi kauhale mba hindru wahe, woyi ndo la mwana nazaya, habale mwandzani wahe, hadjo dahoni, hadja, hata ngapvo zilo ndziro, na ritundo malahoni ba mwana wa mbaba mdzima na mdzadze mdzima, ngwadjirendo twabiya mbi, ha ukaya, riwavuriza, rihafiliha na seri, wawandjio ndani ngwashenkezao, zila waziona la télé, apvo vigilance, vraiment ina ikaye hakuu, ritunde, ba msomo unu, malezi yanu yahatru sontsi samahani, na apvo sontsi pia si maisilamu, na si ngaridjo uzisiwa, كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum. Ndjipviwa swafi pvo bahati ya waswili Ndzuwani, raja rifanya wo point de presse. Hahuonesa izo zikao mba ndezilo Ndzuwani na évolution ilo Ndzuwani. Mana ntsi fereshe ya umera watru ikao mba awaswili pvanu na wasi. Mera ikao amba harumwa i programme yahe, atsungilia lisuala lahusu huwana na zintrongo zini za uwana. Yaani yatria programme ikao amba ne astunda wana wasibaki mavengeleni ta mauku hari. Mtru atunde mwana wahe, mtru problème za mtrumshe, za hiwaswili, zisivelehwa harumwa i service d'écoute. Apvo mera aelewa, azidi huelewa zitaabu na ziproblème ikao amba nezo nde zahusu mtrumshe na umwana. Ndjo ndrongowe amba i ONG Hifadhwi ini, ija intsashia ini takdiran maha mitsanu nyangu waja ntsashia amba ne rike pvwamoja rifanye hazi pvanu pvwamoja. Rifanya hazi, wami ujua ula pvanu tsende ngadja, dja silawa tsende Mwali. Rifanya hazi wo ukaho no wanambia amba nihashirishe, nione ntrongo ikao amba ne kasifete njue nizisaidie. Be nisibuza ni lancer jikali zahusu i service d'écoute ikao amba ne idungamana na i ONG Hifadhwi ta upara ileo, ikao amba zimbwana zatru na zintrongo zatru zo silekiana pvahanu pvamoja. Mana hata sababu ya i ONG Hifadhwi na hikana dossier ya mtru ikao amba abandonné wana wafanya shitrendwa, ne alawa aende harumwa i Ngazidja. Vavo wami nahitsashiye ONG Hifadhwi, alhamdulillahi rabbil alamina, wo uhima wajuo vahanu, mtru nalo vahanu, ntrongo lilo wa suivre i dossier ini au niveau ya Ngazidja. Yaani vavo wasi ra harumwa partenariat ikao amba ne risifanya hazi za hutsashia ripare ihifadhwi ya mtrumshe na ihifadhwi ya umwana. Ndjo nibuze ndrongo amba ne mtsonswamihi na ika leo kamwanona harumwa i ya mahafali ya asubuhi, be pvo djana udjoni rifanya i programme yahusu i mahafali ya asubuhi, tsi mcontacter monsieur le maire, tsifanya za lazimwani be wa muhula wa harumwa i loteli namtsiru amba nihe lopitali be pvwa urgence, pvusa shwa damu, nahenda lopitali tsende tsipara amba ule mwana mtrumshe, ikao amba aviolewa, we gau, swafi amba kasidjua lagua, aviolewa, suivi d'une grossesse, be dossier yahe kaidja service d'écoute kabla. Vavo, shivingu shidja dja sojodza, mahe kasi ntru, kasina itsoko yontsi, vavo rika obligé wasi service d'écoute rike, vavo nyangu pvo djana tsiveye, vavo nyangu pvo djana nalawa vani 4 heures, tsienshi harumwa udziro wo ikao amba alhamdulillahi rabbil alamina. I gendarmerie ya Ndzuwani insaidia mana tsende, wamba ma militaire wadja towa idamu, risaidia mwana unu, hata alhamdulillah, mwana mtrumshe unu, adza normal. Sihimidia swafi na jitihadi ze i lopitali ya Hombo yasifanya. Mana pvontsi na kububwa mlongo na wami, na kwa accompagner wa hama docteur, hama sage-femme, hata rimsauver mwana unu, alhamdulillah. Na ipvo raima asubuhi vani umwana akana soins zaka lazima nasifanye harumwa i pédiatrie, i pédiatrie yimi, isaidia umwana unu, ta alhamdulillah, rabbil alamin, mwana unu, ra mahe, ra umwana, wa sauver, hata watolwa lopitali, wawaswili dagoni. Vavo yabaki, lazima nirende dagoni, rende ra accompagner. Mana ilazimu un accompagnement psychologique ya mahe wa umwana unu amba we, aharumwa état ya hukamba ni, kasidjua mana, ramwangalie histoire, wo tsi mwana amba kula wata, mwana mtrumshe ulo gaulo dagoni. Ifanya djidji ta umwana una mira, introngo yo tellement, yani ishoke wanadamu, amira djedje, afanya djedje ta mirisiwa. Be mahe, selon l'histoire, mahe akamsusulia mwala he Mwezi Mungu, mba Mwezi Mungu amvenulie, umuntru adja dagoni haha adja afanye introngo yinu. Wayi ufanya idua ile siku ya raru pvudja mtru dagoni, adja kentsa hadisi o téléphone la kuruni, wala tsi mtru mdzevu wa dagoni vale. Mwana mtru baba, mwana mtrumshe ulalo ne grossesse aramba tandra mpara mwenye ule vala msiki nguo. Yani, wadjema zahe wa soupçonner, na wo jirani. Wa soupçonner mba wo nde umuntru afanye acte. Raha kasidjua be, raha harumwa tabu hizi. Za utsaha ridjuwe mana umwana harumwa stress, harumwa tabu. Amani, ilazimu nirisaidie mwana unu. Vavo nasimia ya ma journaliste. Wantru wa militaire wo harumwa zitrongo zinu. Rifanye jitihadi rike konyo ndzima, riwane na zitrongo zinu be Ndzuwani, zitrongo zinu zizidi za ndziro, ama za ndziro. Na i service d'écoute ina mtru mmoja tu, yani wami weke, tsitsoshinda na dunga zitrongo zinu pia. Natsopvendza tsipara wanyawe, rika nkonyo ndzima risaidiana, mana leo tsa nde wami, nde service d'écoute tsina nde directrice, tsina esha wayi, aharumwa bureau yangina. Be wakati tsoko jeunesse ya vani wa ma jeunesse ndima wao kawasina hazi, kawasina ntrongo ya ufanya. Ni simple de devant ye sirikali. Waone amba i service ini ka lazimu yaka moja, be i service ya lazimwani ike harumwa mabavu pia. Zimwaye za wantru hulawa wadje harumwa i service d'écoute ya Hombo, za shashi djula wantru walo na stahangu. Risabadze service zini harumwa zi région zabaki. Rione wantru wani wala harumwa souffrance zini. Mana wami nyangu kusha uta ukungia mu recevoir téléphone d'une manière amba, vani nangia vani njo nifanyao i point de presse ini, ne pvudja téléphone ya mtru anonyme, aliyaomba, pvwa mwana jirani abuhulwa na mwana, wo mwana wantru, anda arengwa udjijukoni, adja hunu, adja torturewa wasibubulwa jirani, ana niri tout de suite mba nifanye intervention. Vavo nsimia na hutafadhali, izi média, au i sirikali, au madhwamana walo djuoho, wasaidie service d'écoute ini iélargisse. Yani, kena wanadamu moni be, intsi service ya mtru moja au wantru waili, en juin, ilo bade wami, na directrice Stina Esha. Rina coordinatrice be wo c'est par rapport ya ma partenaire ya système. Vavo karisina wantru tsena. Donc, risimia msaada na humia mamera walo Ndzuwani pia. Warenge mfano wa umera wa Mtsamdu. Ikao, ngani Mera wa Msambu, ayimi, mwono dalili leo, ayimi, astaha angiye harumwa zintrongo za husu mtrumshe na umwana, ele intsi ike na sécurisation, mwana ake na sécurisation, bali na mahe asipvarana na taabu. Vavo ntsizia, vavo marongo yangu, na unswamihi be wami, yaani wami na shoku nyengi, pvono na uzintrongo zidjiro mtsonswamihi na kati la matsozi. La directrice. Kwezi, Monsieur le maire, kwezi, Madame la présidente wa IPAVI, kwezi wananyangu ma journaliste, mwananyangu Fatima, Mungu atsoripva subira rontsi. Rishinde, Mwezi Mungu aridjaanliye, trongo ini aritsudza aripvayo, rishinde riwaswilishe ha salama salimina, hata risangamiye, radisha wana watru mayatima, insha Allah. Azirongowa pvani tsitso ziregea, mana service marde ini, awanya oyo kane na wanadamu wengi. Kaitso djuwa kamba ne direction ya genre ilo amba i service d'écoute ya umoni vwa i service irikamba wantru waili. Yaani wantru waili, wami tsina mtru moja, o madzau, waye kasi, tsi mtru amba waye atsoshinda afanye ntrongo zini, pvo na waye, ra wararu. Vavo tsoshinda rifanye ngavi, rilishe ngavi. Be Mwezi Mungu atsorihafadhwi. Ndrongo amba, yaani tsidjuwa amba ndrongo amba nandise havi, tanise havi, mana handani wasi maislamu. Na karikubali amba wasi maislamu, lazima ni ridunge za Allahu azitsaha amba ne rizifanye. Yaani rike na imani. Na naka karisi islamu, lazima ni rike na shindru shirongolwa humanisme. Uke na shindru shirongolwa binadamu. Binadamu ushindo udjuwa amba ne, unu mwanadamu, kasi lazima ni namfanya urde zinya mahala amba uka wa, yaani wamshinda mnya umla, kila mtru aendzwa djara da lion ula mbuzi, mbuzi ya lidavu au wahilana. Be leo rende taripara wakati amba, yaani ritsa ridjambe amba ne risendra havi. Lolo dunia lisendra havi. Wasi makomori ritsa ntrini, ritsa rendre havi. Ritsa rangamidze umma. Mana leo, yaani wantru taka wasi mesurer zi conséquences za hukamba ne mwana mtsahe indra wota afanyiwa shitrendwa. Mana pvwa trongo mbili ta ntraru amba mwana unu simpara. Ya handrani ndo kamba ule mwana mtsahe ilo amba weta kaselewa. Wami pvo halo ilo amba Fatima we djilwa dago, wami djilwa dago ni ta maukuhari. Wami midziwa maukuhari amba mtru baba areme mtrumshe ta ampasua likio, ampasua amwangamiza amba udjo lala dago nangu. Amba sita wa mtru baba. Vavo udjo para amba mwana ndro rengo mtru muhu. Amrenga amba namtriye pvahanu asimfanya, weta kaselewa te ntrongo lafanyiwa amba trini. Nera tsoko amba ende ta imaizi na wantru waelewa amba mwana aifanyiwa ntrongo. Ile yaani c'est des vierges. Ntrongo yontsi afanyiwe pvale weye angiha. Haripvo i CDA pvale pvale ile déjà arenge une partie ye CDA hangiha shintru shilwa mane shisha peu. Meso asidjo mpara amba wakati namna iliyo amba wantru wanne wafanyao. Amba meso yahe udjo para mwana iyo, Mwezi Mungu ndaidjuwao. Mana mwana mtsa enda utatushiwa, mwana mtsa mtiti atushiwa, ta utérus, mwana mtsa takabali. Mwana mtsa dzwala pvasa mezi miraru. Mana mezi miraru, mwaha, maha miraru, wo kasina limite. Wo mwana ilo amba ne wo maesha yahe yashidjo ngamia ta haripvo iswiha yahe. Adja para amba arendra mtru muhu, asidjo rendreha labda maurde hali. Katsaha ashuhudia mtru baba, ahilodzewa force ashidjo uwa mtru mme, au mtru baba afanyiwa zitrongo zila ashidjo uwa mtru mshe. Vavo, pvwa ntrongo nyengi amba zilo lazima nika amba rontsi pia risikentsi. Wantru wahadisi tarijiliana amba pvani risifanya djidji. Mana kila mtru ana zaibwa mana présidente azirongowa pvani. Malezi yasandisa rangu dagoni. Lo parent asidza umwana amlatsa pareni. Pare lo lea, lo kale. Asendra ulanda fundi awidza, fundi, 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 ata paranyisa kasha dzima. Arendra mtru muhu, angia haripvo ndo la sondo muwa mtru mshe, uwa sondo muwa mtru mme, alawa ende nantsi, alawa vavo amba sondo uwa. Asa enshi be, kasoma. Ule délinquant, asunwa vinyo avuru bange. Ya ila vavo ntrini lazima na viole, au lazima ni andra auwe na pare shintru ale, ule mwana mtsa mtru baba lazima ni ana shahawa, lazima na pare mtru mshe kasina mwaya tsuka ntrini. Kasina mpesa ndazungwa mna, atso ndazungwa ndo mwana mtsa ula mdhulumu. Wapvo lazima ni rotsi pia rime rizungue. Nambiye na tsena yadunga vavo, ijo nge harumwa mafundi, ritafadhwali, mana leo mafundi ya dini. Mtru arenge mwana hajo vayo, ndo msomese dini ake mwana Islamu. Beka ambilwa mba ujo jo mrenge, umdhulumiye yo. Mana jo para mba mafundi wala wasomesa ushoni ndo handra wafanya zitrongo zini. Jo rilawo ringe mafundi wa lekoli. Mafundi wa lekoli amba wao wasivola mwana vale, amsomese, wo ndo handra ndo mfanyo mtru mshe andra mwangamidze. Andra mvura mwamba ba nsuva ibombo, nsuva jau. Tsiro leo na wakati rako ashirisha, na kwambia wantru amba rina motsi wasi karila hui, yani karila hui rongoa. Mtru wontsi aja uda gomvale wasi mwambia mwana mba ule tonton, ule utsoka mba si, ana na mahe, sorte na mahe, au ule mtru aja utu da gomvale wasi mwambia kamwamba tonton. Moya tonton ita vingi bombo amba, leo amba, biski amba ile, finalement andra mrenge amwangamidza. Rilishe martaba yo kamba ritsari fundi ye shizungu karisijua. Mana mzungu eka ile madalo asirile yao. Ritsari dunge ntrongo karisijua. Regeze ya malezi ya kavani. Wasi rika vani, rikana sombe vani, mtsamudu vani. Wasi wa mtsimono mwenye uwo mtru aimona kukia kota wakamu. Wami tsisomeswa na mafunda mana iwa unataka subutura la mwenze na wangina. Mtru ako hukumulwa mwenze wo, yani wako volwa malezi mwenze, na wahija dagoni ujo rongoa kwambilwa mba iyo de hali lo. Leo wahitu ubamba mwana tu ana umlagulia, mahe de ala wao aja lihiza. Wami simwambia ni sensibilisation risonye mjini. Wasi na mna parwenda harumwa collège. Fu directeur anamba mba msiki mwana mtsana portable. Airenge, mahe vwaja, kudzisa mba vani ni ntrongo trini. Ba mfanya directeur urudo montsi vani. Ula mwambia, zi filmu zilo vavo mwana waho azangala zo filmu za shina, mamba shughuli zanyu. Yo de pesa zangu de namtsasha mwana wangu i portable yangu. Bo, directeur ula arongoa basi nsuhenyesa ne video ilo, alo dzama mfilme bahe na mahe vale wala la uliliju. Yayi malezi. Aja simdeli yo mwana na vale filmu ya tabia yangalio vale, moni vwa zi filmu. Mahe na bahe wa vale. Vavo narijua mba wana watru wa leo. Wao wana walio hatwari. Riparanyihe rileo ulezi. Be mtru asikia mba leo useka mba mwana waho, mrongole. Ta usahe waona mba vani lazima niparanyihe rile. Ile jeune simwangamidze wangu na mwandra mwangamidza na we mnyomana waona kao sijamba ba utsoshinda uleweke wao. Impossible. Mwana asenda lekoli, asila mwenze, asiparana na ule, halo ini virus, kwa yi traité da, ya mnyawe jua mba na waho netso msika. Yo de halo ya kentsi. Wafo nsitumaini, amba ne zitrongo zini, soka vamva moja wantru walio, harumwa imiji pia mavamana, mabavu, mama, baba, mafundi wa dini, mafundi wa lekoli, mazeri, mahatwibu, rike vamva moja, risaidiana, alhamdulillah, monsieur le maire. Si ushukuria wajao mana karaparo jamba ne sultana ntrongo amba kwarisaidia. Leo nsirongoa mana yini mtru rongoa on rend César ce qui appartient à César. Leo wami nsimshukuria uhatibu wa hombo. Hatibu wa hombo waye deni, chaque vendredi, waye ja redemander situation ya jeje, ya wana. Harumwa hatibu ya haifa burani na djidu. Waye harumwa za hatubu za asifanyo, waye tia zi violence, aenyesa, halo lazima ni mwana. Risitumaini amba mahatubu wangina waja watsorenga umondreleo, mana na kariparanyiha rontsi de tushinda rwane na introngo ini. Na kakarashinda raparanyiha rontsi, bila shaka karishindi, na wasi rilo vani tu, na wana wajau, lazima ni wajua, watu wana wajau, wahifadhi, na kakarahifadhi wanyo, watu karishindi wahifadhi. Marahaba nyingi. Rasaka ramaliza i karaba rase parole, monsieur le maire. Nisi profiter occasion pour remercier ma partenaire financier watu, monoki haba banderole bani, les Nations Unies, l'Organisation de la Santé, le PNUD, l'UNICEF, l'UNFPA, Comores Télécom, la France, l'ambassade de France et l'Union européenne. Nisi profiter mana ni grâce à eux, de rashinda fanya cette année des activités. Tarashinda raja hunu, mana chaque année, watu fanya des activités, c'est vrai. Basi usifanya difficilement, kashindu zimaliza, kashindu fanya zi 3 semaines, za 2 semaines za TDC. Mais cette année, grâce à leur financement, rishinda jomalize zi activités razi prévues pour les 16 jours. Voilà, je vais passer la parole à monsieur le maire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya handani, je suis très ému par rapport ne hazi ikao amba ne ishama shongola hifadhwi na i centre d'écoute ikao amba ne wao wasacrifier maesha yao ha husaidia wandru washe ikao amba ne elles sont maltraitées, na uwana ikao amba wao wasifanywa ntrongo ikao amba kaza lazimu. Vavo nisifikiri kamwe ngapvendze amba ne ritsoka pvamoja. En même temps, tsikia i cri d'alarme ya Madame Fatima, hau kamba ne, yaani, kapvasi wanadamu wendji wasaidiao, i coutume yao ya lazimu ifanyiwe. Donc, wami tsipva hadi yeni mtukufu amba ritsonda mbio kamwe ngapvendze, hata rimobilize wandru kama watuka mdji haho wausaidie kamwe ngapvendze, rishinde rifanye sensibilisation harumwa mabavu yontsi, hata rishinde kamwe ngapvendze ribooste tendance nilio leo, tsi kwamba ritoshinda ricommencer complètement. Mana yini, c'est une lutte de longue haleine. Donc, tsifikiri kamwe ngapvendze mba ensemble, on va y arriver, Inch'Allah Ta'ala. Marhaba meni. Staarabu zi harumwa urbaniste Fatia, amba uhenda harumwa i cause cachée. Voilà. Kandza mise, niprofite occasion, nipeleshe ye mairie ya Mtsamdu. Salut. Soutien warifanyia, là déjà, rihundru ze fruits escomptés. Pvanu siri roha, rirantsi wandru washe hatru, no wana hatru pour la bonne cause. Leo, ha bahati ndjema, rihundru madhwamana, ngoni mwatru. Après, vutoka yonesa pvanu, o wakati rifanya sensibilisation ya leo, wa psychologue, wadja wa adhérer harumwa cause inu. Na iyo, wakati ihundra, na sababu raombe soutien yahe maire. Yapvo nge leo, kamwe ngosha bahashu, ijuze ma maire wahe Komori kamili, ya ukaya mbwana inu ketsi hifadhwi bahi. Imara, mbwana inu ya tusoti pia, lione exemple, ikao ye maire wa Mtsamdu haifanya, tsidjwandza maudu, ye maire wa Mitsamihuli, yake exemplaire. Hauka mbwana dja Mtsamdu, tsi sente fier, ya ukaya tsidja harumwa capitale, tsi ungu dhwamana. Harengeze zana ngozi nene nene mili, apvo ngo leo, kamlance appel. Hauka ze mbwana zinu, ntsa sirikali, inde ze sirikali za mikowani. Eka leo ze mairie, wafanya debere Mtsamdu, ngamfikiri ukaya mwahane, ze ndrongoo zile tanda zi ngedjo beshe, ngedjo bese, na ushukuria haku, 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 cellule d'écoute, la directrice, e disponibilité mwaifanya, na sisi ngarendao, ngandjo mredjeyini. Amwambeni kana rombo mndru, ricréer cellule. Harumwa mabavu ya Ndzuwani pia. Djambo ra yadisa Mwali, rifanya Ngazidja, ngwadjelekeze mbwana zinu, hosoni, ho ziungu, inshallah. Marhaba. Ori maliza. Watoto wa Fatiha, wasina Islam. Wasina Islam, weka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبنا شفينا مولانا محمد المصطفى صلى الله تعالى الفاتحة. Amin. Kwambaze hena mndru ikao ngena ze fikira zinu, wanadamu kwa mtuwe, fadhwa wana, fadhwa wangu washe, bali batoka amani na maendeleo, kapvatsi développement, kapvatsina wambo.